Хулари нумай хутлӑ ҫуртсенче вырнаҫнӑ лифтсем кивелсе пыраҫҫӗ. Яваплисем тишкернӗ тӑрӑх, 500 ытларахӑшне улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫитес ҫул ятарлӑ программӑпа 122 ҫӗнӗ лифт лартмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва тунтикунсерен хула администрацийӗнче ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Шупашкарта ҫулсерен нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Кӑҫал нумай хваттерлӗ 119 ҫуртра пуртӑ-пӑчкӑ сасси илтӗнмелле. 30 ҫуртра ҫивитти улӑштараҫҫӗ. Ӑшӑ тытӑмӗ 36 ҫуртра ҫӗнелмелле. Шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетеҫҫӗ, ҫурт тулашне сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫлемелли пайтах. Ҫакна валли 500 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе 57 ҫуртра юсав пуҫланнӑ. Вӗсенче юпа-чӳк уйӑхӗсенче ӗҫ вӗҫленмелле. Ларура каллех транспорт ыйтӑвӗ патне таврӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти хӑш-пӗр маршрутпа хаклашусем иртнӗ. Ҫавна май утӑ уйӑхӗнчен тӗп хулара 33-мӗш ҫулпа 12 вӑтам автобус чупмалла. 35-мӗш маршрута пысӑк автобуссем кӗртнӗ. Хальлӗхе 14 транспорт ҫул ҫинче. Регистраци тухсан тата 4 автобус рейса каять. Кунсӑр пуҫне 44, 46, 32, 42, 52-мӗш маршрутсенче те вӑтам е пысӑк автобуссем чупмалла. Ҫапла вара паян тӗп хулара 349 автобус халӑха турттарать. Вӗсенчен 93-шӗ вӑтам е пысӑккисем. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 15, 33, 37, 45, 46-мӗш маршрутсенче кам хуҫа пулассине палӑртаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем кирлӗ хутсене ҫитес тунтикунччен тӑратма пултараҫҫӗ. Ку маршрут хуҫисемпе вунӑ ҫуллӑха килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хулари 26 маршрутпа 155 вӑтам тата пысӑк транспорт ҫӳремелле.